Исыздыруам, аиашаз, абри Аҟәа сзыцәшәо, сгәы асаркьеиԥш санаԥшылоит. Жәеинраала ссирӡас зны беихышәшәоит, зны аорҭ еиԥш сгәы бааҭашылоит. 60 шықәса ихыҵит апоет, Дырмит Гәлиеи Таиф Аџьбеи рпремиақәа рлауреат, ажурнал «Алашара» аредактор хада Анатоли Лагәлаа. Алирикеи апародиеи разҟаза ииубилеи азгәаҭара иазкыз аныҳәатә хәылԥаз мҩаԥган Самсон Ҷанба ихьӡ зху Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр асценаҿы. Арежиссиор Мадина Аргәынԥҳа еиҿылкааз ақәыргыламҭа актәи ахәҭаҟны ажәа азҟаза ипоезиатә ҩымҭақәа исахьаркны ирыԥхьеит. Алитературатә композициа «Гәҭыхак сымоуп» анагӡара иалахәын аԥсуа театри аҿар ртеатри артистцәа. Кыр икып, кыр икып, кыр икып, кыр икып. Иччоит абыӷьқәа, аҵлақәа ркалҭқәа дыршәшәоит. Узҵәуои ақәа? Аӡӷаб лыԥхыӡ хаа уршәоит. Кыр икып, кыр икып, кыр икып, кыр икып. Аԥсаса сыхьчон зны. Ахра саҵамзи сеимдо, сыџьмақәа уԥҟеит уааҟәымҵӡакәа уфархь нап иарго. Кыр икып, кыр икып, кыр икып, кыр икып. Аҿарпын шурҳәо, ишеимуҟьо амахәқәа исоит. Аҭаца дааргазшәа, ахәыбаҿ уцәыкәбарқәа касоит. Кыр икып, кыр икып, кыр икып, кыр икып. Умҵәуан ақәа, аӡӷаб духәаччакәа улбар, рӡамҩа иахьыкәкәа лышәҭқәа ирыхьшуп уцәыкәбар. Кыр икып, кыр икып, кыр икып, кыр икып. Ахәылԥаз аҽеиҩшамҭаз асценахь дцәырҵит аиубилиар. Араҟа ихатә жәеинраалақәа дрыԥхьеит, ахәаԥшцәа ирлахҿыхит илаф ццышә ала. Ԥхыӡ хаак нҭалошәа, ссирӡак цәырҵит шанаха, иарбан сеидру илгәалашәа, ччаԥшьын ҿыҵшәоуп шамаха, укәаҵашәытәа нымлакәа, лӡамҩа ҿашьҭы ылнахырц, гәырҩак рхылан лыблақәа, аԥшӡа илҿалеит лылаӷырӡ. Аныҳәатә хәылԥаз ахыркәшамҭаз апоет Анатоли Лагәлаа адныҳәаларақәа идикылеит. Аԥхьаӡатәи Анатоли ицәаҳәақәа ашкол данҭаз, убраҟа аҩра далагеит. Ашкол аҿы ус иҟан, аибашьра шҳазыԥшыз адыруашәа, аԥсабара ахәыҷқәа ҳрацәан. Иҟан А, Б класс. Аха нас ахәыҷқәа ахьырацәаз аҟынтә ирыӡбеит даҽа класск ааҵара, В. Аха акласс аиҳабацәа ахәыҷы бзиақәа уахь идәықәырҵомызт. Ажәакала, абри адиссидентцәа ркласс уҳәар ауазар, Анатоли дақәшәеит. Иҟалап, игәы рхааӡа акәзаргьы, ахалаҭа. Вот, иахьа асахьаҭыхқәа зегьы русумҭақәа ҳамҭас ирырҭоит. Иахьа сара ҳамҭас иузаазгаз, ари адиссидентцәа ркласс аиҳабы. Иахьа уара ухала иумҽирам, ари аԥсуа поет, изусҭзаалак аԥсуа ажәа иамшзар, аԥсуа бызшәа иамшуп. Сара агәра ганы сыҟоуп, ус егьыздыруеит, уара убри аԥсуа бызшәа аиқәырхараҿы, избанзар ҽаамҭанытә еиԥшымкәа шәарҭ аҳашҭагыла зегьы еилаҳкаауеит. Убри аԥхьатәи ацәаҳәаҿы угылоуп аибашьра даныҟам еиԥш. Анцәа сиҳәоит, агәымшәара уаҭәеишьаат. Хара аԥшра, хара ахәыцра уажәра ахаан иугымызт, шьарда аамҭа ушьапы. Апоет ииубилеи ицаз гәазҭарц еизаз ахәаԥшцәа раԥхьа иқәгылеит аестрадатә шәаҳәаҩцәа Омар Сангәлиеи Анатоли Алҭеибеи. Урҭ инарыгӡеит Анатоли Лагәлаа иажәеинраалақәа рыла иҩыз ашәақәа. Сыгәра га, сыгәра га, уаҳа ахаангьы бызшьом, уаҳа ҳашҭа цәгьа сфом, даҽакнымкәа шҳаԥсом, сыгәра га. Аԥсны Ахада инапынҵала аԥсуа культура аизырҳаразы акыр шықәсатәи аусуразы Анатоли Лагәлаа ианашьан Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара. Ҳаҭыр зқәу Анатоли Ианкәа-иԥа, гәык-ԥсыкала ишәыдысныҳәалар сҭахуп шәиубилеи. Ишәзеиӷьасшьоит агәабзиара, агәамч, шәнапы злаку аус аҟны ақәҿиара дуқәа. Азин сышәҭозар, сышәзаԥхьар сҭахын Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада иусԥҟа. Амилаҭ доуҳатә культура аҿиараҿы иҟазара алагала ду азы. Анатоли Ианкәа-иԥа Лагәлаа ианашьазааит Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара. Анатоли Ианкәа-иԥа апоезиаҿы ихы ааирԥшуа далагахьан ашколтә аамҭазы. Иқыҭа гәакьа Ҷлоу аԥшӡара дазышәаҳәаҩхеит. Апрозеи апублицистикеи иҽырзикит еиҳа ихьшәаны, араҟагьы аԥхьаҩцәа ргәыбылра иҽаԥсеитәит. Иара дравторуп 80 рҟынӡа апрозеи апоезиеи ҩымҭақәа. Журналистк иаҳасабала дызҳаит, ишәымҭа дҭагылеит Аԥсны Ҟаԥшь аредакциаҿы. Ажурнал Алашара аредакциаҿы аусура далагеит апроза ҟәшала, аҵыхәтәантәи 17 шықәса уи редактор хадас дамоуп. Аԥсуа радиоаҿы алитературатә дырраҭара Абырлаш мҩаԥигоит, Аԥсны ашәҟәыҩҩцәеи ажурналистцәеи реидгылақәа дрылахәылаҩуп. Асҭанда Оҭарԥҳа, Сасрыҟәа Гәхаа, Виола Кәакәасқьырԥҳа, Амш ахҭыс. Сыблақәа бышьҭан иахак, ируамызт, ируамызт, сдыртәомызт. Икәашоз брылҵны бҽыԥхьак, бҽырҵәахуан, бхы сбырбан.